Kakvu glazbu inače slušate? Sve pomalo. Folk, turbo folk. Našu scenu, Jelenu, Rozgu, Severina. Biste li bili voljni da nam nešto otpjevate malo? Ma ne pjevamo po parkovima, inače ovako. Privatne gaže. Privatne gaže i to. Kod kuće po tušama? Ma, uglavnom i po tušama. Boni, Oliver, Vana, Nina Badrić. Imate neku omiljenu pjesmu? Od Latina divno je vidi nekome nešto. A biste li nam otpjevali jedan mali refrenčić te Jo! pjesme? Divno je biti nekome nešto, divno je biti tebi sve. Ljubomorno čuvam ove nježne sate, da me uvijek prate dok nisam tu. A najviše hip-hop, 50 Cent. Ne volim pjevat, ali zato slušam i plešem. Bil mogla odplesat nešto? Joj, ne bi sad. Najjače, znači Šaban, Sinan, Jašar, Mitar Mirić, Halid Bešlić, Haris Žinović. Možete nam otpjevati jedan refren svoje omiljene pjesme? Evo recimo od Hakale, dozvoli mi da te volim, ne okreći glavu, pokraj mene dušu možeš upoznati ljubav pravu. Metallica, Hailstorm, Evanescence, i ovi stari Zeppelin i AC/DC. Nemam baš vokal, tak da ne bi. Pa neki refren ono što vam je u glavi, što svi znaju. Ajde od Whitesnake-a. Može. Here I go again on my own, going down the only road I ever know. Like a drifter I was born to walk alone. Sam Beethovena, Josip Lisac i te ovo. Od Beethovena ili Josip Lisac. Samo pijan mogu. Cash, Elvis. Ti? Ja volim Nenu Belana recimo, Harija Rončević, ja volim te dalmatinske malo pjevače više. Ne bi pjevao, to će on. Bambina, tako sam, bambina, tako sam. Sve što je vezano sa Isusom, gdje se slavi Isuse, volim te, više od sveg drugog volim te. Sve što je u meni želi pjevati, Isuse, volim te. Fear of the Dark, može biti Ghost of Navigator. Ja sam stiže donio moja. Pa koje još pjesme ovako, Džibonija isto, Liber, Mirakul, pa tako malo i cajke slušam. Jutra sam stigao putničkom klasom, pa kući s stanicom kasom. Zbače i prečice znane, a u vojsci sam stekao druga do groba i kroničnu upalu zgloba. Gospel, našto starije izvođače, Mahalija Jacksona i našu domaću kršćansku glazbu Hendla. Volim i Baha od klasika, jel? Oh happy day, oh happy day, when Jesus born. Oh, when I was born, when he was born in my soul. Prljavo kazalište, film Bijelo dugme, riblje čorbe, 2 dinara druže. Nisam mogao da izdržim duže. Mala nužda 1, a velika 2. One Direction i Metallica. Isto One Direction i Justin Bieber i ti. Što? Pa ne znam šta je to što ste mislila, One Direction. Let's go crazy, crazy, crazy to the city sun. To rock, Simple Minds, Duran, sve staro, Bijelo dugme, Zabranjeno pušenje. Imate neku omiljenu pjesmu? Ja imam. Zabranjeno pušenje. Koja? S one strane ulice stanuju djevojčice. Rock'n'roll, ravnodušan prema plaću, obožavam Milovaču, gotova je moja muka, pa se smejem iz sanduka, oko mene su stvari, licemeri i govnari, svako ko je tu plakao, poslo bi me upakao. Neugodno mi je pjevat jer... Pa ne moraš pjevat, možeš pričukat.
Ne, jer se previše smijem i stidim sad. Ja bi otpjeval samo na playback. Ne bih hvala, samo sviram. Ne. Ne bih hvala. Ne. Ne. Hvala. Slučajno. Ne da mi se. Ne bih hvala. Ne znam pjeva. Ma ne. Ti tražite dalje. Ne, definitivno ne. Ne padne mi na pamet. Imala sam ja pjesama puno, ja sam bila pjevačica. A biste li bili voljni otpjevati nam neki kratki refren ili nešto? Neću. Sad ti mene postaviš pitanje. Dobar dan. Dobar dan. Koje je vaše ime? Ja sam Aleksandar. I koja je vaša omiljena glazba? Pa volim klasiku, blues, metal, hard rock, punk. Zapravo jako puno toga. A omiljena pjesma? Slušam jako puno toga od Gunsa, Red Hot Chili Peppersa, Beethovena, Johnnya Casha, jako puno izvođača. Ne mogu reći baš neka omiljena pjesma, ima ih jako puno. I Beethovena slušali? Da, svašta. I Muskorskog, i Čajkovskog, i Pachelbela, i jako puno stvari. Hoćete nam otpjevat nešto? This is a story of what I am. I live in the forest so deep. I earn my living by stealing gold from the rich cause they can afford. Yes, deep in the forest my people all live and use what the nature can give. We obey no laws cause in man are we, and this is what we always will be. Dosta. Svaka čast, bravo. Okej, evo sad može vi. Ne. Šipak, pa daj, ajde, ja sam pjevao pred vama, dajte, ajde, molim vas, trebam ljude. Pazi, ja jedini pjevam u svojoj anketi, kako je to sramota? Evo ovdje imamo jednog jako pričljivog gospodina koji će nam sigurno dati zanimljiv odgovor. Dobar dan, gospodine Tesla. Kakvu glazbu slušate? Biste vam bili voljni nešto otpjevati?